Ibá RAC News, aijja 10 tarík Epril 2015, cúkkurbaror hóbor. Añí Nur Muhammad Arkani, assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. RAC News ottú Ruáingga hóboror surkí. Kiyoktor uggúa Ruáinggar uore Mogor torfóttu zulúm. Indiyar rifúzir torfóttu tamam Ruáinggare ekkán meséj. RAC News ottú Ruáingga hóboror tofsil. Goto 8 tarík Epril 2015 buidbare Arkanor cóor Kiyoktor elakar Fúlbarir uttor matá táke de uggúa Ruáingga, zibáye nizor fuzzí aindór rizik tuaibólla bóliyore faáror mazé bañc haçibólla giíl. Ar bañc loiyóre aiyér de woktór mazé rastar mazé hodún Mog ókkolé lot faiyé, tokoriban fañs zon foijjonto Mog. E Moggúne miliyóre e Ruáingga uáre becá-becí berhámir sáte mairdór gorí behúñci hálotor mazé rastar mazé félaiyóre giyói. Zibár fotó néki onorár cáikkar mazé pec gorá giyé. Ar mozolum híbar torfóttu ekkán aros gorédde, zodi ki duniyar honó kunar mazé honó uggúa Ruáingga báiye añí dóilla uggúa miskinoré Allar wasté kissú modot gorédde óile, Allataalaye duniyar mazé otóba akérotor mazé manúic íbar modot goríbou. E hóborgán Kiyoktottú añárár nomaindaye foóñsaiyé. Goto 7 tarík ar 8 tarík Epril 2015t Indiya Háidarabad, Blakpur, Háfez Babanogor blok nombor 3ttú 130 zon foijjonto manúicoré raitor 5 baze Indiya hókumotor fulice tamam rifuzi kemore gíriyoré dóri loiyé. Ar ér bútore Indiya aró muktalif zaga ókkolóttu becá-becí manúic ókkolóre dóijje. Bihárottú dóijje, Kolikattáttu dóijje, endila Háidarabadottú oinno zagattú dóijje de endila becá-becí asé. Ar zaga yíanor mazé dóijje de éçe tokoriban 400 foijjonto Indiyar fulice aiyóre kemore gíri loiyóre e manúiccún dóijje. Ar ze manúiccún dóra háiye, manúic inor bibi baiccá ókkol becá-becí perecani hálotor mazé. Leháza añí uggúa Ruáingga mozlumor uggúa hádem Muhammod Sáber, binna 7 baze zettún néki hóbor faiyí, kemor mazé zaiyóre añí ekkán hóbor gíri loilam. Muhammod Sáber hoódde íbaye hoódde zettún néki añí zaiyóre hóbor loiyí, ettór mazé fusár goillám de kemor ókkolóttu tuáñrár manúiccúnoré fulice dóriyoré hoçé niyé de. Híyottór mazé kemor mazé asé de manúic ókkol ziín néki maiyafuain ar gurafuain sáin asé, ítara hoódde fólna zagar mazé niyé. Híyan ekkán hókumotor eriya. Ar Muhammod Sáber hoódde manúic íba e eriya íbar mazé foóñiccé goi. Foóila Muhammod Sáberoré dóri niyé de manúic ínolla dehá goittó sairá, dehá goittó nóde. Yárbaade híbaye nizor kaád ziyán néki asé, RYU-r ekkán kaád asé íbattú, e kaáttán deháirar manúic íbaré zaibálla ejazot diyé. Ar Muhammod Sáber hoódde Sáber báiye bútore zaiyóre fusár lodde, tuáñrár Ruáingga báiyain ziín néki asé, ínoré honó tuáñráre mairdór goijjé né? Ítara hoódde añára honíkiyóre mairdór nógoré. Yárbaade fulicoré hoódde, tuáñra e iín hodún Ruáingga mozlum musúlman, e manúiccúnoré kiyólla dóijjo de? Híyottót fulice juab dedde, iínor fúañti hodún gair kanuni manúic ókkol táke, ziín néki terorist loi hát raké, endilla manúic asé ki nái yían tahkik goríbolla bóli manúic ínoré añára eçé ainní de yían hoói boyan diyé. Híyottór mazé Muhammod Sábere hoódde, añí boyan yían fúniyóre wapes aigiyói goi. Aiyóre Hóm Ministar zibá néki asé híbar loi taallukat goillám. Yárbaade Ruáinggar murubbi ókkol ziín néki asé beggúnoré hóbor foóñsaiyí. Híyottór mazé Ruáinggar murubbi ókkolé juab dedde, tuáñra rifuzi kemor mazé ze manúiccún néki asé ínoré tuáñra uggúa cánti do, hítararé uggúa itminan do. Añáráttu zeçé zeçé hóbor diya foré, héçe héçe hóbor diyum. Ítara hóbor donor baade duwá CID aiccé. Uggúar nam Muhammod Ismail, hóbor doiyaye hoódde ar uggúa manúicor añí nam foórai féilli. CID accíl, ítara dunízone manúic ínoré sáik goríyoré saiyé, saádde héçe 41 zon asé de Ruáingga mozlum Arkanor bácinda. Héçe bútore 25 zonottú UN-or kaád asé, ar háñttua maincé UN-or mazé kaátolla bóliyóre eplai goijjé de ítarattú sóbut ókkol 18ta asé. Baki 15 zonottú honó kisímma sóbut nái de étolla e 15 zonolla bóliyóre Indiyar hókumotor fulice ekkán mukoddima dair goijjé. Baki hóbor aró lamba asé, incálla aiyédde háilla boyan gorá zaibou.